Oh, helo, Siamai. Fel mae rhan fwy ohonoch chi'n gwybod, fi'n gallu siarad Cymraeg. O, mae fi addysg Cymraeg, o, dyn ni yn mynd yn bell yn ôl. Mae'r addysg Cymraeg wedi rhoi llwyth o gyfleoedd i fi. Er enghraifft, fi wedi bod yn cydgyflwyno ar sioe radio bach. Wel, bore da! A oeddech chi'n gwybod, gallech chi gael hyd at 3,000 o bunnau trwy astudio yn y iaith Cymraeg. Wir i chi. A mwy o wybodaeth, chwiliwch am Coleg Cymraeg Cenedlaethol. Iechyd da.